Me voy a hacer una quesadilla de jamón y queso con esta masa de hojaldre que tengo. Veamos qué tal me queda. Bueno, el hojaldre es súper rico, queda súper bien en el horno, pero lo voy a probar en la waflera. Tengo aquí una rodaja de jamón, le voy a poner queso, orégano y ají en polvo. Le voy a cerrar así. Le voy a poner en la waflera por unos, creo que 5 minutos máximo. Y está lista. Y me quedó buenaza.